Horas ma di hita saluhutna. Hubaen ma jo marhata sigabegabe di ulaon parsaurmatuaon. Songon dia ma hata sigabegabe di ulaon parsaurmatuaon? Isarana songon on. Manise ma parjolo raja panise, mangalusi ma bona ni hasuhuton, nung singkop i dipasahat ma tu boru asa pasahathon hata sigabegabe, baru dipasahat ma tutu tu ombar balok manang aleale di na laho pasahathon hata sigabegabe, baru dipasahat ma tu rumpun ni hulahula, tulang, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, manang hulahula simanjungkot, dipasada ma on, jadi na somal hulahula ma sebagai utusan pasahathon hata sigabegabe. Singkop i dipasahat ma tu raja panggohi, di na manggohi ulaon paampuhon tu bona ni hasuhuton. Jadi, hira-hira songon on ma hatana di na marhata sigabegabe. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga tampak hita tutu hundul marliat i ma di jolo ni bagasmuna, na marampang na marjual, na marsangap na martua, sigomgom nasa pangisina on. Jala hundul hita tutu di antaran na bidang on, pangantaran ni anak, pangembasan ni boru. Sai anggiat ma tutu dipasorangkon Debata di hita anak na marsangap dohot boru na martua. Jala hundul hita i ma di lage tiar, asa dohonon ma asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala nunga bosur hita mangan indahan na las sagat, marlompan juhut na tabo, dohot minum aek sitiotio, asa dohonon ma i antong sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili ma i nang sipaneang holiholi. Hami pe saluhutna di angka raja, dohononnami ma asa bagot ma na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, lam tu gandana ma di hamuna bona ni hasuhuton, singkap ni na mangalehon. Nuaeng pe di hamuna bona ni hasuhuton, malo do tutu raja panise manungkun tu hamuna bona ni hasuhuton di parpunguanta di apala di partingkian on, ro ma hamu marboaboa pabotohon parhorasan panggabean. Jala malo do tutu raja panise marpanangkasi di padua hali, i ma di parhorasan panggabean i. Uli jala denggan do hamuna sian jolo ni jabu mangalusi, i ma tutu naung matua do sada natuatua sian tongatonganta. Di siala ni ma, tangkas jala ingkon pabotoon do i tu saluhutna di angka raja, raja ni dongan tubu, raja ni pariban, boru, bere, ibebere, aleale, tarlumobi ma saluhutna di horong ni hulahula. I ma tutu dihatahon hamuna, na pasahathon adat na gok ma hamu di na pasidung ariari ni natuatua on na saur matua on. Di partingkian on ma tutu hamuna, las dison ma tutu pangarapotna, partuatna, las di bagasan sadari on ma tong hamuna manuan raja ni duhutduhut. Di siala ni ma, sahat ma tu hami tutu di partingkian on pasahathon hata sigabegabe, hata sihorashoras. Asa anggiat ma tutu gabe ma hamuna na nigabean ni raja, gabe tong raja na manggabei hamuna. Anggiat ma tutu di pudian ni natuatua on, jumpang ma na nijalahanmuna, dapot ma na niluluanmuna. Nunga tangkas tutu natuatua on dipabotohon hamu, naung titir maranak titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Las di bagas partingkian on do tutu didokhon hamuna, i ma pangarapotna, sai anggiat ma rapot ma gabe, rapot ma horas. Las di bagas partingkian on do partuatna, sai anggiat ma tutu tuat ma na uli, tuat ma na denggan jaloonmuna na sian Tuhanta. Las di partingkian on do tutuna, tutu, i ma manuan raja ni duhutduhut, sai anggiat ma tutu tubu ma na ra manuan raja ni duhutduhut, jala tubu ma na ra sinuan raja ni duhut-duhut. Asa dohononnami ma tu hamu na pinompar ni natua-tua on, asa balga ma tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga gabe tong natua-tua on sahat tu na saur matua, umgabean ma hamu na pomparan ni natua-tua on di angka sundut na umposo. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe hamu antong pomparan ni natua-tua on mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Asa dohonon ma asa andor hadungka ma patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nangnang ma hamu antong sahat tu na saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa dipantikkon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu antong mangalangka pomparan ni natua-tua on, disi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat ma sahat ni solu sahat tu bontean, nunga sahat hamu pasahathon adat na gok di na pasidung ari-ari ni natua-tua on, leleng ma hamu antong mangolu, jala horas-horas dipasu-pasu Tuhan. Jadi nung didokkon songon i hata sigabe-gabe i, dipasahat ma tu raja panggohi. Ro ma hata ni raja panggohi, didok ma songon on. Mauliate ma di Tuhanta, gabe ma jala horas di hamuna bona ni hasuhuton. Nunga tangkas tutu marliat marlolo pasahathon hata sigabe-gabe, hata sihoras-horas tu hamuna bona ni hasuhuton, ris songon na manabur, jojor songon na marsuani, pasahathon hata na uli, hata na denggan, sigabe-gabe, sihoras-horas tu hamuna bona ni hasuhuton. Asa dohononnami ma tu hamuna, asa emes tamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma na mangalehon tua, horas-horas ma hamuna diparorot. Asa tingko ma inggir-inggir bulungna i rata-rata, hata na uli, hata na denggan naung pinasahat ni saluhutna di angka raja tu hamuna, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Asa horbo sitingko tanduk ma tu sisapang na ualu, parbutuha mangalilik, parmata mangalualu, di balian i manggagat, di huta mangalualu. Hata sigabe-gabe, hata sihoras-horas naung pinasahat ni saluhutna di angka raja, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat ma sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga sahat hita tutu mangulahon adat na gok parsaurmatuaon ni natua-tua on. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas dipasu-pasu Tuhan. Mauliate ma, hira songon i ma hata sigabe-gabe sihoras-horas di parsaurmatuaon. Horas ma di hita.